Yie mbuo taux dangh siqv naaiv, dangh siqv naaiv daaih, la'nziex 1 นาที mv baac lorz mangc gaax. Yiem zanc taux njiec taux 48, daaih ninh deix njiec. Naaiv luangx taa oc, mungv. Domh mungv aqv oc, luangx taa domh mungv. Naaiv dangh siqv. Dangh siqv yie mbuo ziangh guanh nyei yiem naaiv. Jiex mingh wuov lorz hnaangx nyanc. Naaiv sou haav fungx dangh siqv nyei. Naaiv lungh muonz nyei hei oc. Yiem luangx Nam Taa lungh muonz nyei hei. Gorngv luangx Nam Taa night market. Nqoi mienh hnangv meih. Mangc gaax, orv div jienv kuv dingc loh. Orv div jienv mangc gaax. Jai. Naaiv mienh, mienh muoz. Mbuo mienh haaix dauh hitv daaih taux naaiv nor daaih lorz ninh mbuo oc. Mbuo mienh yiem naaiv lorz Nam Taa. Ninh mbuo ziqv jienv orv, ziqv jienv jai nzueic gauh kuv gau. Papaya salad? Yeah. Yeah, everybody say it's good. Yeah. Spicy. Spicy? Really? Yie mbuo buangh zuqc i dauh janx nyei, naaiv janx doic haih. Naaiv janx doic yiem America haih. Sometimes it's sweet. Mv deix nangc zuoqc, ga'naaiv yangh. Ziqv jienv naaiv mv baac ga'naaiv yangh, jienv maaih deix yangh aqv. Ga'naaiv zuoqc, ok. Yie zuov jienv yaac duqv orv. Meih heuc nyungc? Meih heuc nyungc? Meih heuc nyungc? Sin Mungz. Sin Mungz. Sin Mungz ທ່ານໜ້ອຍໜຶ່ງ. Yie maaiz dungz orv, ninh hngaqv, hngaqv siepv gau mangc gaax. Naaiv gauv seng, ninh bienh mienh. Mbuo nyanc dungz orv. Mbuo longc hnaangx mbu'ziex? Longc mi'aqv. Longc 1 กิโล nyanc gauh. Hngaqv ziangx orv loh. Hngaqv ziangx daaih daaih loh ninh. Hietv jienv taux mangc gaax kuv gau ninh. Naaiv mbuo mienh oc. Mbuo mienh yiem naaiv luangc Nam Taa naaiv, ninh mbuo koi daaih naaiv maaic ga'naaiv, maaic ga'naaiv, ziqv jai, ziqv orv, ziqv aapv, daam somv lo haaix ziex nyungc nyei oc. Naaiv ninh. Mv dauh nyei dongh naaiv oc naaiv. Mv dauh nyei dongh naaiv. ร้านปิ้งเป็ดไก่ เจ้าเก่า เจ้าเก่า ไส้วัง Naaiv deix norm mv baac lorz mv haih doqc. Nam Taa, แขวงหลวงน้ำทา. Heuc ninh mbuox heuc Gauv Seng lorqc, Saipan nor, ninh yiem naaiv oc. Mbuo haaix zanc daaih naaiv, daaih taux naaiv daaih mangc oc, daaih taux naaiv daaih lorz yiem naaiv Daaih Laatc, nduqc muonz zanc Daaih Laatc wuov oc, mbuo daaih lorz ninh oc. Dongh mv dauh Gauv Seng, dongh mv dauh oc, mbuo daaih naaiv daaih taux naaiv lorz ninh, Bienh Gauv Seng. Mbuo daaih naaiv daaih taux lorz ninh oc, ninh ziqv jai ziqv orv ziqv kuv gau naaiv, haaix nyungc kuv gau. Liuz mbuo jangx jienv oc, daaih taux naaiv lorz ninh yiem naaiv แขวงน้ำทา naaiv oc. Mbuo daaih lorz oc, yiem naaiv ndo wuov lungh muonz zanc nyei hei wuov, lungh muonz zanc hei. Naaiv market, หลวงน้ำทา naaiv oc. O, yiem Mborqv Gauv. Yiem Mborqv Gauv daaih naaiv. Zoux seix daaih naaiv, zoux seix. 3 ชั่วโมง. Laengz zingh oc Gauv aac, laengz zingh. Laengz zingh camv. Yie mbuo yangh nyei jauv hmuangx hmuangx nyei faaux dangh siqv nyei naaiv. Mbuo taux naaiv dangh siqv, daaih yiem naaiv dangh siqv. Dangh siqv naaiv zuov. Jangx gorngv yie mbuo nyanc lorz hnaangx nyanc liuz yie mbuo nzuonx faaux jiex kec biauv liuz yie mbuo gan jienv jauv-hlen daaih, hmuangx nyei lorqc. Yiem naaiv หลวงน้ำทา nyei domh mungv naaiv oc. Yie mbuo yiem naaiv หลวงพระบาง, yiem naaiv kec biauv liuz ih zanc yie mbuo bieqc jienv cie, liuz yie mbuo faaux jiex Nqaanh Mbong laangz. Wuov dauh youz daaih dorh jienv yie mbuo mingh aqv. Dauh youz, youz jueiv mbuox heuc Naaic Fuqv, domh mienh mbuox heuc nor wuov, Zeux Daaih Hin, Zeux Daaih Hin. Ninh yiem Nqaanh Mbong laangz, yiem Nqaanh Mbong laangz. Liuz meih mbuo haaix dauh daaih nor gunv lorz ninh oc. Mbuo faaux jiex Nqaanh Mbong laangz, faaux jiex mingh caux ninh mbuo yiem jiex zoux leiz-baaix. Liuz nyei weiv mingh ganh norm laangz, ndorm ninh ziouv nyei mingh mi'aqv. Ninh mingh zoux leiz-baaix liuz dangh ninh ziangx wuov bung liuz ninh faaux jiex caux ninh mbuo yiem jiex bung, zoux jiex bung. Yie mbuo cuotv jauv daaih oc, yie mbuo faaux jiex Nqaanh Mbong laangz. Liuz, meih mbuo gan jienv daaih oc, gan jienv daaih mangc, tengx jienv daaih mangc, tengx jienv mangc. Mv dauh youz naaiv mbuo jangx jienv oc, haaix dauh daaih taux naaiv หลวงน้ำทา nor, daaih lorz ninh oc. Daaih lorz ninh, ninh yaac nduov haih tengx meih mbuo, dorh mbuo jiex mingh jiex daaih. Ninh maaih nduov duqv longx nyei yaac gorx, yietc duqv camv dauh nyei, 10 lengh dauh. Gunv daaih oc, daaih lorz ninh oc. Cuotv oc, mangc jienv jiex lungh opv nyei mi'aqv lorqc. Gaux lungh opv gorngv gaax, lungh opv nzengc mi'aqv lorqc gaax aqv. O, hnoi dauh janx mv baac yie haiz ninh gorngv joux nor, ninh gorngv yie jiex laangz nor faaux ndau mi'aqv nor gorngv lorqc. Mv baac mv za'gengh nor nor muangx haiz ninh haaix jangx hnangv nor gorngv nor. Liuz ninh gorngv mbuo mingh nor mbuo aengx za'gengh daaih nor, ninh hnangv nor gorngv joux nor mv baac mv jangx. Lungh opv loh. daaih taux naaiv daaih nor lorz ninh, ninh yiem nqaai mbong laangz. Mbuo daaih taux naaiv nyei taux nor gunv lorz ninh, lorz ninh, ninh daaih dorh mbuo faaux njiec bieqc cuotv. Ninh yaac hneiv zipv meih mbuo oc. Mbuo daaih lorz ninh oc. Yie zuqc longc nziex taux dorngx nor, yietc norm yietc norm ziangh hoc mv bei. Ninh mv go ndongc haaix lorqc, maaih mingh taux kuv kang nor maaih duqv 13 lo. Mv baac wuov ninh faaux jiex orqc, faaux jiex faaux zorng daaih liuz jauv waaic. Yie youz jiex yie faaux dorngx mbong mbietv mbietv bieqc ndiev mbuo laangz bung aqv. Bung baeqv naaic nyauv daaih. Wuov zanc wuov mv gaengh senv baeqv, gox dauh yangh. Pien pien nyei. Hmuangx ninh mbuo taux gorngv, taux sieqv dorn gorngv ninh gorngv, jiex naaiv haiz jauv waaic haic nor. Mv baac se daaih haiz gorngv mbuo domh nzoih jiu-baang oc, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Giduc mienh, seix mangc gaax, hnamv daaih Tin-Hungh haih tengx mbuo koi jauv waaic maah, ninh nduov mbuo maaih mangc mingh. Seix cuotv Tin-Hungh nyei jauv naaic. Mangc gaax, mangc hoz njiec jiex zorng gu'nguaaic. Mangc gaax, ngaanc zorngv nzueic gorngv ngaanc naaic maaih ndeic la'haiz. Gaanv jienv lomc mingh loh, horngz gaanv jienv lomc mingh loh. Ninh mbuo nyiex jienv ga'naaiv daaih geh cie mangc gaax. Jienv deix nyei jauv mi'aqv loh, deix uix jienv jorngx. Uix jienv jorngx deix nyiex jienv jui. Nyiex jui mingh ndeic aqv ninh mbuo. Mangc gaax deix nyiex jienv jui nyei naaiv gorngv waac nziaauc naaiv mangc gaax. Nyiex jui naaiv nziaauc. Liangx daaih naaic buangh zuqc doic nyei naaic nziaauc, gorngv waac nziaauc daaih. Gorngv weic buangh waac nyei naaic lorqc ninh mbuo. Gaax ninh mbuo ndeic faaux ngaanc mingh, yietc kang yietc kang wuov mangc gaax. Zoux ndeic mangc gaax. O, gengh kouv nyei mangc gaax. Gengh gauh lorqc haih. Deix jueiv ziangh guanh nyei nyiex nzoih ga'naaiv mangc gaax, nyiex nzoih jui mingh mangc gaax. O, se gaax. Ninh mangc gaax. Maaih guanh nyei nziaauc. Ndeic, jangx gorngv wetv ndau wuov, wetv duqv ndau-juix benx ndeic nor gengh kouv haic, mv se sic. Yie mbuo faaux mbong oc, yie naaiv yie mbuo faaux mbong wuov norm ziouc yie mbuo cuotv jauv daaih faaux yie naaiv. Faaux mbong yie naaiv faaux mbong aqv. Mangc gaax ndeic hlungv nyei bieqc mbong wuov mangc gaax. Mangc jienv mingh oc, yie mbuo cuotv jauv-dorn daaih faaux jauv-mbung daaih faaux jiex mbong, faaux jiex nqanx mbong laangz oc. Gan jienv daaih mangc oc, gan jienv daaih mangc. Mangc gaax loh, faaux mbong loh. Ndau jiex deix loh, faaux loh. yaac duqv deix daaih nyei lorqc, yaangh daaih. Daaih nyei, daaih nzunc liuz mbuo zuqc daaih oc. Naaiv faaux jiex oc, faaux jiex oc. Nor jienv faaux mbong loh. Naaiv norm nziaaux, maaih norm nziaaux. Naaiv deix mbu'ndongx naaiv deix norm nziaaux. Mangc gaax, kamx mbaang faaux jiex hlang gorx mangc gaax. Jiex mbong hlang gorx njiec hniev horngz ndiev mangc gaax. Liuz faaux lamh dorngx jiex loh, lamh kaax lamh dorngx loh. Deix miev naaiv, liemh zeih la'kuqv mi'aqv. Loz-laangz miev. Deix naaiv loz-laangz miev. Faaux jiex gaax. Mangc gaax faaux taux zongc baengh loh, lamh taux loh. Ndau mbaang, ndau kamx ndau mbaang loh. Mangc gaax ndau mbaang nyei ngaanc wuov, mangc gaax. Taux lamh zongc baengh loh. Taux kaux mbong daaih nzunc deix maaih norm liuh nor yiem naaiv hitv kuonx. Gan jienv naaiv mingh, gan jienv mbaaiv mingh. Naaiv faaux nqaanx mbong laangc oc. Faaux mbong aqv oc. Taux ngaanc nzueic gorngv. Mangc gaax wuov maaih ndiangx-kou ndiangx-hlo nyei yiem wuov. Norm nziaaux lomc maiv loh, mangc gaax norm nziaaux. Norm nziaaux aqv. Zinh ndaangc mbuo gaeqv norm nziaaux nor beu njuov wuov dongh naaiv aqv. Nzunc naaiv aengx njiec jiex oc. Mangc jiex ndiev, njiec ndiev mangc gaax ndiev. Faaux taux mbong liuz, gan mbaiv mingh nzunc aengx njiec jiex. Naaiv jui deix nyei oc. Mbuo ziux daaih mangc buatc mv jui hnangv, zengv jui deix nyei oc. Mbuo mv gaengh buatc jiex mangc gaax, zinh mangc gaax oc. Mv deix naaiv nqaan naaiv oc, mv deix naaiv nqaan naaiv. Deix naaiv nqaan, nqaan dongh mv deix naaiv nqaan.